Ia, talofa i le faafofoga a si o tatou atunuu i lenei vaega o le afiafi. Ia, e i ai le talitonuga, ia, e, a, o lo o manuia ia taualumaga o lenei afiafi i fuafuaga fai a si o tatou atunuu. Ioe, ia aemaise foi o le faaiuga o lenei vaiaso i feau ma galuega. Ia, i Samoa nei, ia, o lo o tulaga fesuisuiai le tau. A, e i ai le taimi ua maua foi nai, nai uaga o faamanuiaga, ia, ae le tele foi. A, e i ai foi le taimi ua malosi mai le susulu o le la, ia, ua vevela le isi taimi, ia, ae o le tele lava o taimi o lo o agi malu le tulaga i le savili. Ioe, ia, o le tulaga lena e pei ona i ai le tau i si o tatou atunuu i Samoa nei, ia, pei la ona i ai foi lenei Aso Faraile, ia, o le aso o le tupu i nisi foi o falefaigaluega, ia, ae le gata i lea, ia, o nai kamupani foi o lo o galulue ai si o tatou atunuu, ia, aua foi le tausiga o aiga, ia, o mea fai a Ekalesia, ia, o nuu, ioe, ia, ma le tele o le mau faalavelave o lo o i ai i si o tatou atunuu i Samoa nei. Ia, na, ua o le a leai foi se tatou polokalame e pei ona masani ai, live, i lenei afiafi, ia, ona e tumu i le faaaloalo foi i nisi foi o polokalame, ia, nai uso foi o lo o faagasolo i lenei taimi, ia, e pei ona i ai foi le susuga ia Turisi Fonti, o lo o faagasolo atu lana live, ia, faapea lea, ia, o le a pue sau tamai talanoaga laitiiti lea, ia, ona tuuina atu foi lea i luga o upega tafailagi, ia, aua foi le sila maimoa a si o tatou atunuu, ia, sina updates foi mai si o tatou atunuu i Samoa nei. Ia, o le aso a taeao, o le aso a taeao o le faauuga ia a le Kolisi Faafaifeau i Malua, pei la ona maua ai foi le matusi valaaulia ia ma le tina o le aiga. Ia, o le agaga fiafia lava ia o le amanaia. Ioe, faafetai ai lava i le susuga i le alii aoao, aua o taeao o le a sui ai le faalupega o lau tama, ia po o si ou uso foi, o si ou uso lenei, ia sina tala laitiiti, ma si ona faletua, ia, ua pei lava o se aiga matou, ioe, ae malaga mai Toelau, ioe, e malaga mai latou i Toelau, ia, ma omai ma aooga i le aoga faafaifeau. Na sue mai i le suega ulufale ma omai ai ma aooga i le aoga faafaifeau i Malua. Ia, ma o lea la e faauu taeao. Ioe, taeao la, o le a sui ai loa ma le igoa ma le faalupega o lau tama, o le a le toe aoao, a, o le a le toe aoao Malua, ae o le a faifeau, a, ia, po o le susuga i le faafeagaiga, a, ia, viia le Atua, a, i le matou foi mafutaga ma le uso foi po o le susuga i le alii aoao ia Tui Hope, ia, ma le faletua foi ia Mavaega, a, ma le fanau, pei ia matou se aiga, ioe, i lou lava agaga foi lea ou te alofa foi ia te i latou, ia, e malaga mai Toelau i Samoa nei, ia, e moi lava, ia, e leai ni aiga i Samoa nei, ioe, e moi lava foi o lo o i ai nai, nai isi foi tagatanuu o si o tatou motu tuaoi Toelau o lo o aumau i Samoa nei, ia, ae na fai lava le matou mafutaga faaleaiga foi nei, ia, ma ou te talitonu au i faamanuiaga a le Atua. Atonu foi o i lea na ala mai ai manuia o le Atua, ia, i totonu foi o si o maua aiga. Ioe, faafetai ai lava i le Atua, ia, i le faaaoga foi o lou faatauvaa, aemaise si ou toalua, si a ma fanau, ia, ua pei lava o se aiga, o le susuga i le alii aoao, ia, aemaise si ona faletua ma le, ma le nofo a alo, ia, i lea taimi atoa, 4 tausaga. Pei ona i ai i le aoga i Malua, e le o se taimi laitiiti, e le o se taimi puupuu foi. Ioe, ia, ae viia le Atua, ia, o lea ua faitau itula, ona aulia atu laia lea o le tulaga e pei ona i ai le faauuga i le aso a taeao. Faafetai foi i le amanaia mai, maua se tusi valaaulia, ia e faafeiloai ai foi i nai o matou aiga uma malaga mai i Toelau, ia, e le gata o aiga o le susuga i le alii aoao, ia, ae le faapea foi le faletua, ia, ua i Samoa nei, ia, aua lenei faamoemoe mo le aso a taeao. Ia, e maua atu ai foi se tatou ata e pue mai o i le tatou faauuga lea mo le aso a taeao. Ia, e le gata foi lea, ia, e faamanuia atu ai mai Akota ma le Faleoo, faamanuia atu ai le faauuga nai aoao foi i Malua, ia, i le aso a taeao, ia, mo ma aoao uma lava o le pole faaiuaso, o le a faapea ona faauuina ma avea ma faafeagaiga o le Ekalesia Faapotopotoga Kerisiano a Samoa po o le EFKS e pei ona iloa ai. Ia, e pei ona i ai la le aso a taeao i le latou faamoemoe, ia faapea ona sao ma uli le faamoemoe ona o le puipui malu ia aao agalelei o le tatou Matai Sili. Ia, o le tulaga lena o le a i ai le aso a taeao i fuafuaga foi a Kota, ia e usu la i Malua Kota ma le aiga, ia i tulaga foi pei ona i ai le faamoemoe o Malua, ia i le aso a taeao. O le tatou mataupu mulimuli lava, aua e le umi, e le umi. O ua tala mai i le faamasinoga. O le faamasinoga lea e pei ona tulituli apu, o le faamasinoga foi lea i le va o leoleo ma le ulugalii foi lea fai polokalame, lea e pei ona faaigoa le la polokalame o le Maota o Samoa ma Viiga o le Atua, e pei ona faia mai i Ausetalia, ia lea foi, lea foi o lo o faaauau pea ona faia i Samoa nei. O le tulaga i le taualumaga o le mataupu analeila la ina ua ripotia foi i nisi o tusitala, sa le mafai ona faatagaina e le Afioga i le Tamaitai Faamasino ia Alalatoa Rosella Papali'i, ioe, ia le tulaga foi i tusitala, ia po o so o se isi lava i totonu o le potu faamasino, ua na o le ulugalii o lo o molia, ia, ma le la loia, ia faapena foi le loia a le itu o leoleo o lo o tauaveina le mataupu lenei, ia ma le faamasino ma le resitala. Ioe, e pei la o le tulaga lena e pei ona ripotia mai, mai le faamasinoga i le malama analeila, ia, i le tulaga i le mataupu foi e pei ona, aua o le valaauga lea na valaau ai analeila, e le gata ina talosaga ai le le loia mo i laua nei i le faaleaogaina o taualumaga o lenei faamasinoga ona o mafuaaga e pei ona momoli e le loia a i laua nei. O le mafuaaga e pei ona i ai, e le o e le o nofo le ana le tagi i Samoa nei, ia e le toe tau faailo le tofa a le Vaimalae ia Asiata Pio Falemalu Vaoliko, e le o nofo i Samoa nei. E le i faia mai foi tuuaiga nei i Samoa, e le i faapea na faia le polokalame lea na i ai tuuaiga ia, a o i ai i Samoa. Ia, tuu i ai ma le la talosaga e fia tuua ai le atunuu mo Ausetalia mo la siaki masani faafomai. Ioe. Ae i le ina ua maua mai si tamai si faamatalaga mai le faamasinoga e pei ona i ai, ia aua foi o mea faapea, ia e pule lava le faamasino ia i tusa ai foi ma taualumaga o le mataupu, ia aua e pei ona fesiligia e Tusitala, ia e le o iloa e latou pe aisea po o a ni mafuaaga, aua e tatau ona i ai se mafuaaga tatau e tatau ai ona faasa Tusitala, faasa le mamalu o le atunuu so o se isi i totonu i taualumaga o se mataupu. Ia, ae e le mafai ai lava ona tuua mo le tala e, e sau i tua, e pei lava mo le, mo le suavai foi lea. Po o le a le malo o le sima i fea, po o le a le malosi o le ta la e ta ai le auala, po o le a le malosi o le eleele, le malosi o le papa, a oo lava ina sue mai e le vai lona auala i fafo, e sau lava sau i fafo. E tai faapena la le tulaga ua i ai, na maua mai si faamatalaga i le faamasinoga, o lea ua reserve e ia le talosaga a le ulugalii sa iloilo i ana leila i le faamasinoga, o le talosaga lea e i ai le tulaga o le foi nei i le tulaga o le faapea mai e le tatau ona faaauauina lenei mataupu ona o le tulaga i le ana le tagi po o le complainant e le nofo i Samoa e nofo i atunuu mamao. Ioe, o le tulaga lava ia i le aotelega i le mataupu i le i le, i le, i le faaauauina o le mataupu, o lea ua faatulaga le aso e faaauau ai suesuega o le mataupu. Lona uiga, e le o taliaina le faapea mai a, e, a mea o le tagi, o le tagata tagi o lo o nofo i fafo ma e le tatau ona faaauauina le mataupu i luma o le faamasinoga. A, e faaauau le mataupu ia Iulai o le 2026, e faaauau ai i ina le mataupu. Ae i le tulaga i le i le talosaga e tuua ai Samoa mo atunuu mamao, a, mo Ausetalia i siaki masani a le ulugalii lea, aua e pei ona matau, ia, o Ausetalia e sitiseni ai, a, o le sitiseni muamua lava ia o Samoa. E le tau faailo lea vaega, a, aua e le i fananau i atunuu mamao, tulou, na fananau lava i Samoa nei. Ia e pei lava o nai o tatou tagata uma foi, a, e pei foi lele ua faatuatuanai le faapea mai o citizen sa, e i ai lona citizen Samoa, a, ia, ae ia aua ne i galo, o le citizen Samoa lava ia o le tagata na soifua ma ola ane i Samoa, o oe o le Samoa. A, mulimuli ane, ia malaga i na atunuu, a, le atunuu o lo o i ai i atunuu mamao, ia maua ai tulaga i sitiseni foi i na atunuu o lo o aumau ai. Tatou foi mai la i le faamasinoga, O le tulaga ua i ai ia le mataupu, a, o lea ua reserve le faaiuga a le Faamasinoga, le Tamaitai Faamasino ia Lalatoa Rosella Papali'i, seia aumai i le aso 10 o le masina fou o Tesema ia sana faaiuga e tusa ai ma le talosaga o le tuua o Samoa a mo Ausetalia e i laua ua molia nei, a po o le ugaalii o lo o laua e ana le polokalame o le Maota o Samoa Viiga a ma Viiga. Ia, o lea ua faaleoleo le faaiuga a le Faamasinoga seia aumai i le aso 10 o le masina fou o Tesema, ia pe talia le tuua o Samoa mo Ausetalia, pe leai foi. Ae o le tulaga lava ia i le mataupu, e, e faa, o lea ua manino mai, e faaauau le mataupu ia Iulai i le tausaga fou. A, pau la lea o le tulaga o lo o, faa, o lo o talia i le aso 10 o le masina fou o Tesema, o le tulaga i le iloiloga lea, na, po o finauga ia na fai ananei la, i le faaonotuua ai o Samoa mo le siaki faafomai i Ausetalia. Ioe. Ia, o lo o au toe aumai malosi e le Faamasinoga a le taofia ona toe faia ni polokalame e aafia ai le atunuu lautele i lo latou finagalo, pe taofia ai foi le toe faia o ni tuuaiga po o ni faamatalaga e faasaga i le anagatagi. Toe faafogafoga mai si o tatou atunuu, tumau ia aiaiga o le tatala i tua, taofi pepa malaga, saini faa saini i le Ofisa o Leoleo i aso Faraile o vaiaso taitasi ae le i taina le itula e 4, ma le taofia ona toe faia. E le o taofia la polokalame, la e faaauau, la e tatala na faia la polokalame, ae taofia le toe faia o ni saunoaga ma ni lafoga e faaono aafia ai a le mamalu o le atunuu faafogafoga, ia, po o ni lafoga po o ni faamatalaga e faasaga i le o lo o tagi i le mataupu lenei. Ia, o le tulaga lena i le mataupu lena. O lea la o le a talia se faaiuga mai le aso 10 o le masina, masina fou o Tesema, a, ia, aua lava ia taualumaga o le mataupu e pei ona i ai le malama ananei la. Ia, ae pei ona fai atu, a, e ui lava ina faasa ia tusitala ona ia i totonu ma so o se isi, ia, a leaga e sau lava le tala ia i tua. A, e sau lava le tala ia e le, e pei lava o le suavai pei ona avatu ai se ata faataitai. Tulaga i le mataupu a Meilin ma Vaa, a, Meilin ma Vaa, e tulaga i le la mataupu e pei ona tuu e fofoga ai le aso le faaiuga, ia, o moliaga foi e 100+ a leoleo, 200+ a leoleo, a, faasaga foi ia te i laua i moliaga o le taufaaleaga, ia, ma le faapisapisao i luga o, a, e faaaoga ai ia mea faitino faa foi nei electronics devices. Ia, o lea foi la ua tuu atu le masina o Fepuari e auina mai ai se faaiuga a le Faamasinoga Faaitumalo. Ia, o le masina la o Fepuari lea ua tuu atu i ai ia le tulaga foi i le mataupu a Vaa ma Meilin e aumai ai se faaiuga. Ia, ae o lo o faatumauina pea le taofia ona toe fai sa la polokalame i luga o so o se upega tafailagi, a se'i vagana ai le messenger. Le mafai ona toe talia le la agai i luga o le Facebook mo ni ala polokalame, a pe fai se polokalame i luga o le YouTube, ae ua na o le messenger, a messenger foi nei e mafai ona talanoa ai ma aiga ma uo ma paaga, ia o lo o mafai ona tatala. Ia, a o le tulaga lena, o le aotelega lena o se talanoaga i lenei afiafi, a i ai le talitonuga, maua se taimi taeao, ia ona tatala laia o le tatou faamoemoe ia i se talanoaga umi ia e talatala ai foi ia nei mataupu. Ae o le mataupu lena pei ona i ai ia le mataupu le tagi a Asiata e faasaga i le polokalame o le Maota o Samoa ma Viiga, ia lea ua tuu atu se faaiuga mo se faaiuga, lea ua reserve se faaiuga a le Afioga i le Tamaitai Faamasino ia Lalatoa Rosela Papalii i le masina fou o Tesema i le aso 10. Ia, e aumai ai se faaiuga i pe faaono talia le tuua o Samoa mo Ausetalia e malaga mo la siaki faafomai, pe teena. Ae o taualumaga ia po o iloiloga o le mataupu e valaau ai molimau, lea ua manino mai e tuu, lea ua tuu ia Iulai o le tausaga fou 2026. Pei la o le tulaga lena, ia, faaauau tulaga e pei ona tatala ai tua, saini i le Ofisa o Leoleo ae le i taina le itula e 4, taofi pepa malaga ma taofia le toe faia o ni faamatalaga e aafia ai ia tulaga i finagalo o le atunuu i luga o upega tafailagi i le la polokalame masani, ia, o la e faataga ona fai polokalame. Ioe, ia pe toe faia se faamatalaga e faasaga ia Asiata. Faafetai tele le mafuta mai si o tatou atunuu i lenei afiafi, manuia tele faiga malologa. Soifua.